Honey, role in developing problem-solving skills among children. Pupils must imo be harap ka? exposed to activities that help them understand Papasok ko various mismo PPT. problems that they had experienced in their lives. It is according to Di mo na pa sige. Zai, Jobs, and Tan 2015. They must be given activities that focus on real-life experiences in which they are given opportunities to think, know, and do in an authentic context. And it is according to Glickman 2002. Problem solving as the strategy in presenting the lesson must be used in teaching in schools, even in subjects like physical education and health. So, problem solving, according to um, Deep Ed 2013, problem solving should also be used in other subjects like physical education and health. The Department of Education pointed out the importance of problem solving skills in in the K to 12 basic education curriculum guide as one of the skills pupils must acquire to live in a 21st century society. So, problem solving is very important, especially now in the 21st century. Problem solving as a strategy was introduced in the late 1900s and was first practiced by McMaster University medical students to employ knowledge in real-life situations rather than merely acquiring the course concepts. And it is according to Edward and Haliliter 2007. It was introduced in 1900s and was first practiced by the McMaster University medical students to employ knowledge in real life situation. Kaya diba, problem solving, we can use problem solving effectively in real life situation or kanang atong na experience, diba? Agree? Mm. Yes. This strategy evolved and became popular among teachers when providing learner experiences in different subject areas in school. The foundation of the problem-solving strategy lies in the principles of constructivism. So, unsa gani ng constructivism, Mil Jane? Constructivism is a theory that enables students to construct their own knowledge on that particular lesson or topic. Yes, correct. Principles of constructivism. It is the knowledge is actively constructed. Learning is an organizational process, meaning new knowledge is assimilated with old knowledge to construct meaning and understanding. It advocates the child-centered philosophy wherein each child is encouraged to learn
being creative, it is accessible for you to find new ways or find new solution if you are creative in ways of thinking new ideas and also to solve the problems and issues. Yes, she is correct. Again, Delisa, unsa gani ang giingon ni Jelaine? Unsa ganito, Jera? Ang giingon ni Jelaine. So, according to Jelaine, kung nakay creative thinking skills, makakuan ka mga lain-lain pa nga solution ba sa mga problem para aka na siya nga mga kuan imong na-think kay ma-apply nimo siya in solving the problem. Yes. Mamati and problem solving and experiential learning. Focus in problem solving strategy organized around the investigation and resolution of a messy, illustrative, and real world problem. Asa ganito? Ba? These problems are personal hygiene, emotional control, eating habits, social awareness, accidents, and etc. The teacher should help pupils identify the problem they are facing, discuss alternative solution, and select the best solution based on the best available information and in line with personal values. So, experience in one of the in problem solving is applied best when kanang you are in a situation where you use problem solving like experiential learning, di ba? Unsa may lain ko na dyan po sa atong unsa may gamit sa problem solving pagkuan o scenario sa experiential learning. So we can use this strategy, the problem solving strategy in experiential learning is in the way that example in inside the classroom situation, no, suppose there bantani sa math, so kana ipagamit bantang ipapalit sila hang kuan sila hang parents o ang papaliton sila, then magamit ito ang problem solving in terms of kanang pag computation sa math. Kung ipa nagpalit ka og ingani nga butang din ang kantidad niya kay ingani, then pila man kay sukli, so di ba magamit nato ang problem solving strategy in the experience that kanang ilahang na experience na nga pwede po nato ma-connect sa ilahang education. Yes. So, di ba, experiential learning focuses on problem-solving strategy, organized around the investigation and resolution of messy, abstracted, and real-world problems. Ang kung ano nila kay emotional control, eating habits, social awareness, and accidents. Di ba, narito nga, imong magamit ang problem-solving sa inato nga mga um, scenarios, Scenarios, experiences. experiences. Next, uh, Adrian will tackle the steps in problem solving. Okay. So before we proceed the steps in problem solving, so unsa ganito ang problem solving? Sorry, naray idea ang sa problem solving. Ikaw, Jordan, do you have any idea of what is problem solving? It is a strategy of physical education in which magamit po siya through sa mga experiential learning to become useful sa mga situation. So the following are the technical steps that teachers can use in teaching pupils to solve a problem. So the first is identification of a problem. This steps exposes pupils to a particular situation. The teachers can guide children in identification of a problems by asking questions. So for example, what are the reasons why individual is becoming overweight? Yeah. Or what are the effects of eating nutritious and non-nutritious food? So this also allows students to recognize or kanang mag-define sila of mga issues or mga challenges that need to be addressed. Like for example sa kaning nga example. So the second step is formulation of hypothesis. With the stated problems, the teacher will ask the pupils to think or possible
ma-generate nila or ma-use ilang critical thinking to think those mga possible nga reasons nga naka-cause ana nga usa ka problema. Then the third is finding facts. Pupils will gather information regarding the hypothesis using different resources like books, video clips, and other materials that can help lead them to understand the problem. So, as students, diri nila gather lang information or data or mga evidences nga mo support sa ilang hypothesis. Then next is the brainstorm. The collected information will be classified and analyzed to identify the possible solution to the presented hypothesis. For example, an overweight individual must practice meal management, conduct exercises, or visit dietitian. So, there is a brainstorm is example katong mao na ni ang ilahang generate nga hypothesis nga possible nga solution ato nga problem. So ato gid na sila i-classify or i-analyze nato if to identify kung mao ba gid na ang iyang kanang possible nga solution nga that particular problem. Then the last is test the idea. So test the idea, the given hypothesis will be tested to determine the best solution to address the hypothesis. So ang ilang hypothesis nga na generate, so dapat ginanato sila i-test to solution to address the problem. So also to determine their um, effectiveness para sa makakuha ang teacher of feedback para makatabang sila to validate or kanang ma-refine pa nila ang solution if dili to mao ang gigama sa usa ka estudyante. So next is the advantages of using problem solving by discussed by Miss. Now we are going to tackle the Sige, wait, advantages. Pakapaspas ninyo. Kanang, time out. Sige. Kanang i-summarize anay to tanan be ug unsa to ang pamaagi pag or ang steps in problem solving since kaning problem solving is pwede ninyo dili na lang ni siya sa math ninyo nga pwede ma-apply nga kind of strategy ha, pwede mo magamit og problem solving nga strategy when you are teaching physical education and health. Okay, nakasabot? So, muna siya ang mga steps if you are going to use this type of kanang strategy. Muna siya ang ihang steps. First is ang identification of the problem. So the first no is katong identification of the problem. So diri kumbaga mag-ask ang teachers Yes. mo-ask ang teachers sa students kung paan kanang allow sila to ang students mo generate mo like kanang mangita sila or magunahon na sila sa mga possible nga problems nga dapat ma-addressan ba. Okay, so dapat related, dili po ka mohatag og problem nga dili related sa physical education and health. So the problems nga pwede ninyo i-ask kay inyong students are what are the effects or what are the cause or unsa man ang mga what are the reasons why an individual is becoming overweight. So muna siya. Pwede na ninyo i-ask kay inyong mga students and from that kanang problem inyong na-identify, you allow them to explore as to what are the things na ilahang pwede nga ma-come up just to answer that problem. O, sige. So, after nimo pag-identify, ang sunod nimo buhaton. Oh, okay. So with the stated problems, the teacher will ask the pupils to think of possible reason for the particular problem. So this allows students to generate or kanang i-use ilahang critical thinking para to think those possible reasons nga nagka-cause atong usa ka problema. Oh, nganong nagka-overweight man. Mangutana kasi mo mga students, ngano man nga kanang masubraan man katambok ang usa ka tawo. Ngano man nga ingon mga bisag unsa lang ang mga questions related to kanang physical education and health. So sila ang imuhang ipaalaw nga mag-formulate og mga hypothesis or mga educated guess or ilahang mga predictions as to what are the reasons ngano nga nahitabo man ang problema. Unsa man di ang cause ana? What are the reasons nganong ma-overweight man ang tawo? Ngano nga or what are the effects if
mokaon ta og dili mga nutritious nga mga food. So muna siya pwede na nimo i-ask sa imong students and you allow them to formulate mga hypothesis ug unsay mga answer ana nga specific problem. Yes. So next is finding facts. Pupils will gather information regarding the hypothesis using different resources like books, video clips, and other materials that can help them to understand the problem. So as a student, so they need to gather Pamati. information or mga data or mga evidences para mo support sa ilang hypothesis like atong kung sa ilang possible nga reason nga nagitan or na-generate. So diri ma-apply sad ang kanang research integration. So Yes. mag-research ko mga articles nga mo support atong hypothesis nga inyo ha. Yes. So after na pag-formulate na sila og hypothesis nila, imo silang i-allow, imo silang ingnan nga kinahanglan nga mag-gather mo og mga evidence ngano nga nakaingon man mo nga mo na for example ilahang na-create nga hypothesis og unsay mga reasons ngano mo overweight kay kusog mo inom og soft drinks ma'am. Na unsa may basis nimo ana nga kusog mo inom og soft drinks mo og na overweight. So mo na siya imuhang ipabuhat sa ila. They need to find evidences, mga facts or unsa ba diha nga maka-support sa ilahang hypothesis nga na-create. So kana mo na siya ang ilahang sunod nga buhaton. Next is brainstorm. The collected information will be identified and analyzed to identify the possible solution to the presented hypothesis. So for the example, if mao ni ang na-generate nga mga solution sa students and kani nga an overweight individual must practice meal management, conduct exercises or visit dietitian. So dapat ato gid na sila i-classify or analyze is mao na magid na ang possible nga reason para ma-address to nga usa ka problema. Then as a teacher sad, so they encourage collaboration session para ang mga estudyante is maka-generate og mga potential or potential nga solution para ma-address ang problema. Yes. Ma-sharing sila ideas. Yes. Muna siya mo ang brainstorming kasi is sharing of ideas, generating ideas from one another. So ang mabuan na, 'di ba kay nag-collect naman individually, mag-collect ang mga evidences. Now, that's the time pag mag-brainstorming na, muna na ang time nga sila na imo i-allow sila nga mag-collaborate, mag-cooperate og unsaon nila para ma-classify nila og asa dito ang pareha sila og answer. O muna siya diha sa may brainstorm. And sa brainstorming, diha na sila maka-identify og mga possible solutions to those problems. For example, sa katuatong problema ganiha, ang problema is unsay mga reason nganong na-overweight ang usa ka tawo, ang usa ka bata. Dayon ang ato ganihang hypothesis is kusog mo inom og soft drinks. Now, nangita tag mga evidences kung nangita tag evidences nga naka-support nga ang soft drinks is makapatambok gud makapa-overweight gud talaga. Then sa brainstorming, aside from ang iyong i-brainstorm is ang kadto ang mga evidences nga nag-support sa inyong hypothesis, this is the time also nga mag-isip mo og unsay mga possible solutions. Now, since kay mo man to ang inyong na-gather nga sa inyong hypothesis nga inyo adto talagang na-found out na daghan og mga studies nga nagpamatuod nga ang soft drinks makapa-overweight. So ang inyong buhaton makahimo na mong solution nga okay, so kinahanglan nga dili na mo inom og soft drinks permi na moderately na lang ingon ana. So muna siya ang mga pwede ninyo mabuhat or mga pwede buhaton sa inyong mga estudyante diha na sa may brainstorm. Okay? So the last step is test the idea. The given hypothesis will be tested to determine the best solution to address the problem. So those mga hypothesis nga na-generate sa estudyante, so dapat dito nato sila i-test to determine their effectiveness para sa as a teachers is makakolekta sila data para matabangan nila ang usa ka estudyante to validate or kanang verify ang mga solution if dili to nagama sa usa ka. Yes. Yes. Thank you. So muna siya mo to siyang steps ha. If you are going to use problem solving as your strategy in teaching physical education and health. So next is the advantages of using problem solving discussed by We are going to discuss the advantages of using problem solving. The following are the identified advantages when
sige po mag-formulate unsa kay effective ani nga answer ani nga problem, di ba? So magamit ang ilahang critical thinking. Or mga hacks nila, Next, Lydia, read the number two and yeah, share your opinion. So they learn to identify and structure problems. So of course, after thinking after formulating the hypothesis, ganun lang mo mag-identify sa kung unsa gyud ang pinaka-root of the problema sa katong mga bata para ma-assess nila para mahatagan nila ang solusyon. Yes. Number three, Christelle. Saan? Dire, ang problem solving ko ay they learn to identify and structure the problems, di ba? Kay, og matagan na sa problem, asa man ni nag-root ni nga problem, unsa may unsa man ni pag-solve, di ba? Dire. Next. Conversation lang. Diba, mag-formulate mag-ideas kaya according sa imo unsa gani ang Kalaminaw. To generate those possible reasons bad list bad list ang Hay, namatik ko. Di ba, makamaon ni ang mga students kanang to formulate hypothesis bali ang question sa ilahang kanang mga kwan nga naman unsa bali example nganong unsa gani sa imong klase ganina Kevin sa sand unsa kanang Ay, dili sa formulating hypothesis kay mo siya educational guess to what will be the result of the problem nimo. For example, so kanang mag-build ka og house tas gamiton nimo ang sand nga gikan sa dagat ug ang sand nga gikan sa alakalsan. So sa mga una is sa mga una mag-create ka og kanang hypothesis nga pila ko kay mas paspas magabok ang sand nga gikan sa dagat kung imo siyang i-build sa usa ka balay kay mas paspas payaon ang isa ka kuan. Damo na to nga after formulating hypothesis imo na siyang binavalidate to support your ideas and to mitigate misconceptions kung approve na siya. bali imo i-way og asa dito ang lingkon sand kaya imong gamiton Gamit kang timbangan. Next Dapat ay timbangon ang number stand. four, Joy. Interview mo lang. Valid? Dili lang siya Ang yun, kanang Tao ba to? Kanang kung mga dili siya kanang kung di ba nayuban ko mga post like kanang hadlang. John po. Factual. Sure po. With factual evidence. Valid. Lagi ni siya ko Basta kay default. credible. Sanipod. Sige na. Now, students now learn to gather valid and reliable sources important to the problem. Diba? Pag nagalit sila ng problem, di ba, mag-research sila. So, dito nila makita ang kanang ang mga reliable o valid na sources para ma-implement nila ang kanang ang
asa i-disregard nila or asa nga situation ang ilhan yung ikon para masolusyonan nila ang problema. Yes, dito na nila i-try ang atong mga pwede ang mga solutions na pwede nila gamiton kung ilang kong balansihon o asa rito ang kanang kinahanglan nila at para sa mga problem o ang mga delay. Next is number 6. Ate Kim. They learn to solve real life problems by using those problem solving strategies. Um, they will learn to use their critical thinking and they will learn to solve real life problems. Yes, kaya di ba in problem solving is best is important we can use problem solving in real life situation kaya dito nimo kay experiential ba yan dito nimo magamit dyan ikaw na mismo ang mukuan dili lang katungod imong gibasa Yeah. ka number 7 precious My precious. They learn to gain familiarity with various objects or situations around them and their application and their relationship instead of having simple knowledge. Because di ba ingon sa ganha nga problem solving is learning. Problem solving, students employ their knowledge in real life situation. So, pag paghibalo sila sa problem, ma-apply nila ang ilang kahibawan sa real life o sa problem. they learn to gain familiarity with various objects and situations around them their applications and their relationships instead of having simple knowledge di ba nato katong sa gamit ang problem solving di ba nanata sa ang atong cognition di ba sa metacognition di ba dito na mag-dig na mo og kanang deep meaning sa katong usa ka kuan kay mo nahibaw-an so diri apod imo nang magamit ang bali sa problem solving di ba diri learn to gain familiarity with various objects or situations around them bali sa pag-answer nila sa problem bali na naman dito kada solution nga abay nila og naa dito mo kay maka-answer sa ilang problem bali ila na tong kana gani mahibaw-an nila ba di ba instead of kanang simple knowledge lang ko na bali na sila sila makadig sila og deep meaning sa katong nga kanang sa simple knowledge lang nga ila ang kanahibawan na dito Yes. number 8 Miranda They institute a healthy Pwede ba ni mo timo? with teachers and classmates, meaning that through problem solving, this promotes good relationship towards teachers and classmates. Ano man ka? Ano ba gibasa nila? ikaw April ikaw patay mo na tayo number 8 I think using problem solving strategy can help students and teachers to build a healthy relationship in their real life. Diha lang sa classmates kay di ba may brainstorming. So, mo na nga maka-create good sila og healthy relationship towards their peers, silang classmates. Kay open man sila for discussion. the teachers will get Pwede siya kalayo ra tayo. sa teacher nya syempre tubag mo ba sa teacher so makatapang ang teacher daw Sorry. of course Sige na lang. Emily number 9 They develop scientific manners to solve problems. So, one, parang mangita ba dito sa opening facts about how to solve problem. ikaw
they're doing problem solving, of course, they have to take consideration about the facts related to what they are doing. So, muna, isa ka student kay maka-develop siya scientific manner because iya mismo siyang kaugalingon na siya eagerness to solve the problem, to look for the solution to the problem itself. Maka-develop siya systematic, systematic, scientific manners because kung Mag-research lang sila. ingon ana, 'di ba, kung sa scientific nga pag research na ay systematic nga process and ang kaning problem solving nga strategy ang iyahang process is just the same with the process sa scientific nga research. That's why nga maka-develop gud siya scientific manners kay same laman ang structure sa iyang systematic nga order sa scientific ug sa kaning problem solving nga strategy. Number 10, they develop creative, critical, cooperative, and problem-solving skills, di ba? Overall na siya, di ba? Ma-develop nila ang creative, creative skills, critical, cooperative, and problem-solving kay, di ba? Huwag isagol na ta sa kanang, di ba? Kita diri huwag nag problem ni Miss, pero ayaw lang. Di ba mag-generate ta og maka-form ta og kanang cooperation with each other. Yeah, kanang kita iya naatay kanang mag-generate po ta og kanang critical o creative thinking skills nga pwede magamit sa pag-solve sa usa ka problem kay di ba? Ang kay problem solving is how we implement solutions to the problem. So, mo na to siya. We develop creative, critical, and cooperative and problem solving skills in problem solving. Next is the disadvantages. Disadvantages of using problem solving. On the other hand, these are the notable disadvantages of using problem solving strategies in teaching. So first is that it is time consuming. So Yes. to use any strategy so maka-consume din siya og dako nga oras kailangan pa nimo preparation or labi na sa discussion tas Pamati, Alex. responses sa mga bata. Sa pag-gather nimong evidences sa mga bata, dugay na kaayo na nya mag-brainstorm pa sila, nya i-test pa nila ang katong idea. So yes, it will take a long time lang. So the second is the ability of the teacher to conduct and handle problem-solving activities in the classroom. So these strategies or these problem-solving activities, so it requires skills facilitation from the teacher. So dili man tanan teachers nga mo-possess ani nga skills or dili sa tanan nga teachers effectively sila nga mo-guide through sa problem solving process. Then the third is it requires many people's involvement and more time for preparation, discussion, and comparison of pupils' answers. So really, it requires participation. It requires participation of multiple individuals. So labi na sa teachers and the students or the students nga mo participate or mo do the one to solve the problem based on the teacher is kumbaga sila ang maghatag og mga kanang maghatag sila og mga problema nga dapat ma-address sa mga bata. Then the fourth is it requires the integration of multiple disciplines so that the pupils can have different views of the problem. So it requires integration of concept from multiple disciplines. So challenges ni para sa usa ka teachers kay need pa nila og mga additional collaboration or coordination from the other subject area lagi para ma-understand pa sa mga bata ang usa ka problema. Yes, kay ngano, for example, let's just have the example sa atong overweight. So, ang katong overweight is nagtakol ta atong physical education and health. However, motapod ta og other mga kanang
mga disciplines like for example science unsa man di ay naa sa soft drinks ngano nga maka-cause man siya og pagka-overweight so matap nato ang science so unsa man di ay pila man di ay kadaghanon so matap nato ang math so there are various disciplines nga imuhang ma-touch imuhang ma-integrate sa katong imuhang mga problems at is why murag mo na usa kana siya ka disadvantage siya sa iya kay time consuming siya for the fact na kanang mag-require siya og daghan nga mga disciplines. Visible ay. Klaro kayo oy. Dili sila puti. Sige, basahan na lang. Thank you for listening. Sige, welcome. Babasa man day yan. Babasa bitaw. Assessment is always a challenge. Yes, assessment is always a challenge for the teachers. Babasa man. Dili madugay ta. Napayos na. Ang text na lang i-white. Madugay na number 9. Listen, right? Kana lang maklaro lang yan. Fifth is assessment is always a challenge for the teacher. So dire is kanang as a teachers kay mangita pa sila og mga method para mag-assess sa mga estudyante. If kay accurate ba ang capture sa estudyante or kanang survey lang skills para katong problem solving. Yes. Na maglisod talaga sa problem solving og assess kung kay di ba mag-gather man mo information unsaon man nimo pag-assess sa ilaha ana so mo challenge yun talaga kaayo na sa o sa ka-teacher di ba Mel J? Sige number 6. Number 6, the teacher needs to create relevant problem system. Marami akong alam. In the interest of the pupil. So as a teacher, so ang ilang ihatag nga problem is relevant to the teacher na pinaka-elementary grade. So dapat is relevant para ma-capture or kanang mas interested pa ang estudyante pag-answer or dili sila ma-correct. Yes. Kay dapat ang imuhang ipang-create nga mga problems imong pasulbaron sa ila dapat kanang maka-relate good sila kanang maka-feel sila nga naay importance kay kung the moment kasi ang mga estudyante walay makit-an nga importance sa imong gihatag nga problem ay na sila kapoy man na oy wa man ay gamit sa ato labi na kung sa math lagi na moingon na mga estudyante nga usa man na naman ang ex ma'am oy nga wa man na di man na mapalit sige continue sa man ang ex oy. Independent learning may result in misconceptions among pupils. So, Yeah. misconception if the students are misunderstand or misinterpret the concept. So, Ibatin sa iyo hasakto na pero yes, tas kanang without concept, without collaboration or kanang without opportunity for collaboration kay independent ba ya. So, wala sila opportunity to collab or kanang sharing their ideas. Tas kanang concept kanang walay direct guide sa gikan sa teachers. Yes. So ang mahitabo di ba kay sila man imuhang pag-gather ron og evidence. So since especially kay elementary man most likely dili pa gud na sila kaayo makahibaw og unsa pagpangita og mga reliable nga mga mga sources. So mo na siya nga may tendency nga magkanaanon silang misconception about certain things kay lahi man ang ilahang ma-research niya na sila makit-an sa internet nga dili mao so since kay sila ra man inyong gipa independently lamang niyo sila gipabuhat anang inyong problem solving strategy so most likely mo na siya ang disadvantage sa if gamiton ninyo ang problem solving strategy. Sige, so kani nga problema, na ko'y problem, ngano wala ni work ang inyong Mel Jane? Joke ra. Tumagon! Ano sa akin, hama nato formulate ka hypothesis. Unsa nato i-formulate? Tama na. Okay na to. Napo may lugap. Namuha siya. Sige, napo may lugap. Mo na to. Ano ka sa babi? Sige, comment Mel Jane.
demonstration, yan nagtakol ta karon sa problem solving strategy. Kung ikaw pabuton, gana ka dili. Naunsa ka pud ni siya. Okay ba sa imo ang kanang problem solving kung pagamiton ka ni okay sa imo ha? Yes. Pero dapat ka nang sa specific nga grade level, la dili pwede mag grade 1 ka magpa. Himo ka na ani dapat mga higher na mga grade levels ani talaga siya. Sige, so unsa may imuhang may ka comment sa ilaha ma'am, especially I like that. Okay, job well done ka, teachers, and then kanang ay, huy, dugay naman to. Sige na naman. So, ang ayan na pagakuan, although Misty, murag, nabagay na po gamay kay. Kinahata kung ikaw, gikan si muha ang idea, like, concrete na idea ba nga, mo di ay, mga yung mga dili, but it's okay kay, yun man sang, mga yung mga sa classmates, pero okay man siya aron manghatag ng ilang opinion, aron aron maibaro mo ilang opinions, and then yung mo sa iingon, and then, ang Adrian kay kung Adrian ka naman nag-okay. Great job! O sa inyo ka maganda thing. Great job. Oh, sige. Great job. Yeah, yung differentiate ang advantages and disadvantages of using problem solving, and then, mo ito nakasabot sa thank you. Yes, Angelica, basta masuko ka. Ano mag-check sa Adrian eh? Ayo, dire ka na yung minutes ha. Pagiging bonus. Hindi wag yung explain ang mga steps kung saan yung paggamit ng strategy. Ay, kasi, uy, pamati mo sa comment. Yes. Yes. Yes, precious. Ano? Ano di ay? Pamati, pamati. Uy, pamati Lingit ang mo. Adrian. Wala ko kabati o truha daw April o sa imong Lingi ka comment. Adrian, kampiyan na kamututok. Sige na, ano di ay? Sige, sige. Makasaba pa. Yes, sa ilang duha. Ano mas legal wife? Si April, may idea si April. April daw. Si Ito, April. Wala, Denise! Report pa mi. Uban. Sige na. Si Arnelin na lang daw. Si Arnelin na lang. Pwede na ba isa laki lagi? Sa disadvantage ka nakuwangan. Wow. Wala ba yan kaya kuan, wala yung cellphone ng students or wala yung signal ang lahat. And then, kung sa books man, murag kuwang siya sa kuan. Okay, tayo library diri. Yes, okay. Sige. So, walang... Ha? Okay na. Okay na. That's it. Thank you. Congratulations. Congratulations. Thank you. Yes, kuhan ka ng piyan mo lang talaga to kinahanglan nga mas
kanang okay na kayo si Adrian kay na siya gud mismo nag-explain gud talaga pag maayo kanang nag-explain gud siya briefly gihapon sa iyang parts and also na intindihan ko nato sa iyang discussion ang kampihan lang talaga lipat talaga nimo og i-master ang imong topic ha. Okay, sige. Muna dugay man mo nang start gani ha. Oh, hala si Kuya Vince. Malokop din iliyan sa nang bayan eh. Wahi bawi maapil tangkuan. Maapil sa tangkuan. Sayang mo pa. Karon kay si Mel J na pod. Uy, gag-uyab jud mo. Naunsa man to? Ang objective sa High school. Pero ngayon pa yaw ta sila kay taga sila ba, taga sila no. Usa man Ay! yung objective sa inyong relationship mo. May uyab na sila si Adrian karon pati si Mel Jane. Oh, wala. Ngayon din, nawa. Hello. Wala. Oh. Hala, April, basin ikaw to. Or basin si Kuya Vince, John Paul. Ano ni J. Adrian? Or what if ikaw can? Dili ko na. Wala ko. Ay, basin si Ninia. Wala gini ko.